Welcome to OmTimes TV, a division of OmTimes Media and Broadcasting. "95% of our lives are run and created by our subconscious mind programming. Imagine if your subconscious mind is running many negative, disempowering, and self-sabotaging programs. How will that 95% of your life turn out to be? Would you like help to change your subconscious programming into something that works for you and set it to attract and create everything you desire? Join Tamra Oviatt in her show Metaprogramming and the Human Biocomputer here on OmTimes, where she will connect to the source energy and change your subconscious programming by deleting your negative belief systems. Tamra is the founder of Sacred Activations, a subconscious metaprogramming modality that rewires your brain and shifts hundreds of your belief systems so you can break away from lack, pain, and suffering and take control of what you want to create in your life. Tamra has helped hundreds of thousands of people worldwide, and she is here to help you too. It's not about fighting what you don't want. It's about creating what you do want. And the only way to do that is to change and upgrade your subconscious programming. Let Tamra help you create magic in your world. Tune in every week at Metaprogramming and the Human Biocomputer. Hi, everyone. Welcome. I'm so excited this week. I have 4 guests on. One is Yuta, and he and Yuri are practitioner teachers of sacred activations in Japan. 今日はゲストホストを紹介します。ゆうたさん、そしてゆりさん、お二人とも、日本で、セクレットアクティベーションの、プラクティショナーであり、ティーチャーでもあります。And Sayaka is the interpreter that has been helping me for over 2 years in Japan through voice. そして通訳はさやかさん、彼女はボイスで2年以上私の通訳をしてくださっています。And she is our interpreter today. I'm so excited to do this. はい、今回も彼女が通訳してくれますが、今日は本当に私ワクワクしております。So the conversation, it's kind of funny because I wanted them to co-host the show and they said, no, we're interviewing you. And so here I am, not knowing what's going to happen. And I'm a little nervous, but very excited. So you guys stay tuned. We're going to be talking about really spirituality between the United States and Japan. And really that encompasses the world because we're all different everywhere. And then after the break, they will be running some activations for you to clear some beliefs up so that you can be free to live your life the way you desire. また、実はですね、お二人には、ホストもやってほしかったんですけど、私の方がインタビューされるっていう立場になりました。ちょっと緊張してますが、非常にワクワクもしております。今日のトピックは、日米のスピリチュアリティの違いだということですが、実は、日本と、全世界の違いでもあるかもしれませんね。どの国も違いますから。で、休憩の後は、お二人にアクティベーション流してもらいます。いろんな信念体系をクリアリングして、人生を自由に生きられるようになるための、アクティベーションとなります。So Yuta, you called this out, talking about the spirituality between America and Japan. So I want you to share with me your thoughts on this. では、まず、ゆうたさんから、お願いします。日米のスピリチュアリティの違いということですが、これに関するゆうたさんの考えをお伝えください。はい、そうですね。僕とゆりさんがこの間、スピリチュアリティについていろいろと話していた中で印象的なお話がゆりさんから出たので、それを最初にお話ししたいなと思います。Yes, Yuri and I were talking about spirituality the other day, and something very interesting came up. So I'm going to share that first. Please. それはこの OmTimes でタマラとニールが対談していたのをゆりさんが視聴していた時の話です。And Yuri shared something about this. She was watching OmTimes when Tamara and Neil Donald Walsh were speaking together.
で、その中でその神っていう概念について、その対談の中で話されていたんですけど、それをゆりさんが聞いたときに、日本の神に対する捉え方とか接し方と、そのアメリカでの接し方というのは随分違うんだなっていう印象を受けたっていう話なんですが、詳しくはゆりさんの方からお聞きしたいなと思います。So the two of you were talking about the concept of God, and Yuri noticed that the concept of God or awareness of God was different between Japanese people and American people. So I'll let Yuri talk more about detail about this. Hi, Yuri. Hi, everyone. そう、私に話したらいいですか先日ですね、ニールとタマラの話を聞いていたときに、神は何をお望みかっていうね、ニールの本の題名であったらしいんですけれども、その話についてね、話していたのが衝撃的で、日本人だとあんまりそういうことを意識しないですね。というのは、神といっても、神道と言われる、日本独自の、そういった自然崇拝的なものから始まった宗教がありまして、そうすると全てに神が宿っている。それから八百万の神っていっぱいの神がいるっていうその世界観の中で生きているので、なかなかそういう考え方に至らないっていうのがすごい違いとして感じたんですよね。I was watching Neil Donald Walsh and Tamra speak on one of the OM shows last month, and I was really in a way shocked at what was being discussed, because the concept was, what does God want from me? Which we Japanese don't really think about that way, because in Japan we have a religion, traditional religion called Shintoism, which is based on nature worship. And we see God or the divine in every single thing. And we have a concept of 8 million gods. So the topic that was discussed in the show was really don't think about God in that way. Yeah, I understand. And what Neil Donald Walsh is trying to do is wake up the religious people that are stuck in all of those belief systems. I totally agree with you with God or whatever is in everything and in nature, and to connect with nature, you're definitely connecting with God. はい、わかります。あの時、ニールはですね、本の中で、そういったいろんな信念体験にとらわれている、神の信念体験にとらわれている人々を覚醒させようと思って言ったことだと思います。確かに私も、神がすべての中に宿っている、また自然の中に宿っているっていう考えには賛成です。そう日本人は結構生きづらさを抱えているんですけれども、特に自殺のね、する方が多かったりとか、そういった結構社会的な問題があるので、私たちは割と不幸なマインドセットの人たちだっていうふうにね、考えていたところがあるんですが、それが、なんかそうでもないのかなというふうにね、考えたりしました。Honey, can you speak up a little bit? はい、もう少し声を大きくお願いしますね、この後。Thank you. And, okay, go ahead, honey. Okay, I will translate what Yuri said. And we Japanese kind of feel that it's hard to live these days, and the suicide rate is pretty high in Japan right now. So I used to think that we have a really unhappy mindset, and we were that kind of people. But now I feel that maybe we're not that unhappy people. というのは、go ahead, Tamara. I don't think that has anything to do with our religious beliefs or your religious beliefs. I totally and completely believe it's the energy and the collective consciousness of the fear of the future. People are overwhelmed with what they're being bombarded with through the media and what they're hearing from everybody. They feel like they're under attack and there's no use. So that's why people are killing themselves. I don't think it has anything to do with the Japanese or the Western religions. I think it's the collective consciousness. Really, we have to unplug from that stuff because it will kill you. If I watch a video for a second, I'm like, I turn it off and I move on. This is really good. I want to keep talking about this.
はい、どんどん話したいところですが、日本人が不幸なマインドセットであるっていうのは違うと思います。全部これは、宗教的な、信念観念のせいでもなく、今の集合意識のエネルギーの結果だと思うんですね。たくさんの恐怖があります。特に未来への恐怖に、人々は圧倒されていて、メディアや人々の話を聞いて、常に攻撃されているような気になるからです。これはですね、ですから、そういった、考え方から、集合意識から、私たちは、アンプラグしなきゃいけません。プラグを抜かなきゃいけません。私だって何かの、テレビや動画を1秒でも見たら、うわーっとなってすぐ消してしまいます。それくらいひどいです。私たちは宗教的なそういった影響ではなくて、割と戦後の教育とかで自信を持ってはいけないというか、戦争に負けたダメな国だっていうような、そういった思い込なんかそういった教育がすごい強かったように思って、そこで私たちは自信が持てないっていうところが強い気がするんですよね。で、それが割と大きく影響しているなと思ったんですが、でもこの西洋世界の宗教的なものに比べたらもう全然まだ軽いものだし、私たちはそれをアンプラグして豊かさとか幸せとか未来の明るい方に向くっていうことは結構案外簡単なんじゃないかなっていうふうに、そんなことを思ったりしました。Yes, but rather than the religious influence, I think we Japanese are still influenced by the education that was given to us after World War II, where we were told that you shouldn't be confident and you lost the war, so you're not good enough, blah, blah, blah. And we have no confidence in ourselves, and that's a big influence. But I thought that the Westerners also have this religious influence, so maybe what we have as Japanese is perhaps lighter and we can unplug from it instead we can feel abundant and happy and look into a bright future. Maybe it is easier to do than expected. Yeah, I mean, we could all do it. There's these belief systems for all of us, and there's so many millions of belief systems that we can plug into that keep us out of confidence, keep us in suffering, keep us in pain, keep us in sickness. And no matter what they are, their religion or you lost the war. And see, I've always looked up to Japanese people, or looked at you, because I don't look up to anybody anymore. I look up as my brothers and sisters in my family is how I see you guys. So it's important to transform those energies. And I've totally lost what I was thinking. Where was I? はい、そうですね。誰しも何らかの信念体系に影響されています。そして世の中には何百万も信念体系がありますね。そのせいで自信を失ったり、苦痛を感じたり、病気になったり、いろんなことをしています。またですね、しかし、また、皆さんはですね、宗教とか敗戦とかそういうことに関係なく、私はもともと日本人の方を尊敬してました。今は、尊敬というよりもみんなを対等だと思っています。誰しも自分の兄弟やファミリーだと思ってますが、とにかくですね、本当に良いエネルギーにつながっていくことが大事です。いらないエネルギーからアンプラグする。そしてここでですね、何の話をしているかちょっと忘れてしまいました。すみません。そうですね。あと、言葉の違いに結構神に対する距離感みたいなのが現れてるなと思うのが面白いんですけど、例えば英語の表現でオーマイガーってのがあるじゃないですか。あれは日本語に訳すとオー神よってなるんですけど、まず日本人ってそういう表現って使わないし、あとタマラがよく使うホーリーカウってのもありますけど、聖なるっていう言葉も普通日本では使わないので、そういう部分でアメリカの人たちとかは言葉の中にも神とか神に関する、言葉がよく出てくるので、その辺日常的に神っていうのが意識の中にあるのかななんて思うんですけど、その辺はタマラとしてはどうですか？ And maybe it's the difference between words, but there's a difference in the distance from God. For example, you have a phrase in English called, oh my God.
And we don't say that. We don't call upon God like that in Japan. So that was interesting. Also, you say holy cow, but we don't use the word holy in that way in our daily life. So it's really interesting. And I feel that you have a different awareness of God in your daily life. The American people or the English speaking people do. So what do you think about it? I like the phrases, and holy cow is a funny phrase. It makes you laugh. So does like, oh my God, because oh my God is really like, oh my God, what did I just do? You know what I mean? It's not really, to me, not connected to the deity that we call God. And I have to do this, but I'm going to turn off my camera. I'll be right back. そうですね。ホーリーカーも、オーマイゴッドというのも、ちょっと面白い時に使う、笑ってしまうようなフレーズなんですね。ですから、そういう意味では、神という存在とは直接関係ありませんが、でも、ちょっとお見せしたいものがありますので、お待ちください。In Venice, Italy, there was the tile work. What do you call that? Where it's a little piece of, I'm Mosaic. blanking. Mosaic. It's like, it's laid out in tile instead of paint. And this is Yeah. in one of the churches there on the ceiling out は front. い。これおそらくモザイク画って言うんだと思いますが、絵ではなくタイルでできたもので、イタリアのベネチアにあるものです。And when I was taking oil painting classes in Glastonbury several years ago, I painted this off of one of the pictures I took. 何年か前、私は、グラストンベリーで油絵の、講座を受けてたんですが、その時私が、描いた絵の一つですね。これ And this あ is の絵を what most 参考に Western 描きまし people た。think God is. これほとんどの人西洋人の神の姿です。This is a belief system that it's a man in the sky that is in charge of everything. つまり、天に男の人がいて、すべてを仕切っているというのが西洋人の神の概念です。面白いですね。Interesting. Yeah, it is. But that's how we're taught. Let me fix my camera here. はい、面白いんですが、私たちはそのように教えられているんです。So when I painted this, it wasn't to mock the man in the sky or to mock God or that energy. It was really, to me, funny. The whole picture to me is just, it cracks me up and I absolutely love it. But I don't look at it as a deity, and I don't even look at God as a deity, or I looked at, I'm part of God. I am, acting out and learning and growing and teaching and sharing and learning and doing that with the collective consciousness, with the whole universe. And I don't know why I'm going off on my beliefs in it, but that's where I'm at. But this painting represents what most people in the Western world believe of God. And I'm okay with that. I don't mind them doing that if they're feeling that, because God does answer your prayers and helps you, right? Or performs miracles, but really it's truly your connection and your higher self bringing that in. でも実は、神とのつながりを、あなたにもたらしてくれるのはハイヤーセルフなんですね。ハイヤーセルフのつながりを通して、神とつながる。でもこの絵自体は私は大好きなんです。別に、西洋の宗教観をバカにしようとしてるんじゃなく、これを見て非常に面白いと思うから描きました。私にとってでも神は外にいる存在ではなく、自分が神の一部であると、感じています。神の一部として私はいろんなことをやって、また、集合意識や宇宙が全てと一緒にやっている、いろんなことを学んで生きているって言ってもいいです。でもですね、この西洋的な宗教観の神のことも私はちゃんと、これはこれでよしと思っています。それが一般的なその神のイメージだっていうのと、そもそもその神様に対するビジュアル的なイメージが共通認識であるっていうこと自体が、新鮮というか、ある種の驚きですね。Yes, I realized that the picture that you just saw is a general idea of what people think is God. But for us, it is so interesting that you have a common image of God in that way. And to us Japanese, that seems really fresh, refreshing, and surprising, amazing.
ゆりさんどうですか？その日本人の神のイメージって、もし聞かれたら何を思い浮かべると思います？ Yuri, what do you think the Japanese have as an image of God? What is the visual image of God for most people, most Japanese people? どうでしょうね。イメージ的な、太陽みたいな感じですか？おー。 Maybe we imagine God as the sun. Perfect. The sun behind the sun, the galactic sun. 太陽の背後にある太陽、ギャラクティックサン、銀河の太陽。ですね。結構日本人にとってはね、太陽ってスペシャルなもので、こう太陽にお天道様が見てるとかね、そういう表記があったりしますね。あと Yes, は、the sun is a really special thing for us Japanese, and there's a saying that the sun is always watching you. I like it. Also- I like that it's a sun because truly, if we were to wash up something or put it in the guru arena, it should be the sun because without the sun, we don't exist. はい、とてもいいフレーズですね。確かにある種のグルのイメージを作るとしたら、それは、太陽、だと思います。太陽なくして私たちは生きていけませんから。さやかさん、お天道様が見てるっていうニュアンスってたまらに説明してもらえます？あれって結構難しいじゃないですか。悪いことをした時みたいなイメージですよね。そうそう、結構ね、あれってなんか繊細ですよね。はい。そんなに罰するって感じじゃないですけどね。ごめんなさい、もう一回言ってください。罰を与えるとかそういう感じではないですけどね。でも見ているよっていう感じですね。So when we traditionally say the sun is always watching you, it's almost like, they're watching everything you do, even bad things, but it's not like a kind of punishment. But it's almost like there's always a higher consciousness who's watching you, whatever you do, good or bad. I think that's the nuance. That's true. はい。良いことであれ、悪いことであれ、必ずお天道様が見てるっていう概念だと言いました。常により工事の何かを見てるよという。Everything you do, good or bad, is recorded. はい、確かにですね、皆さんがすることは良いことも悪いこともすべて記録されています。Everything you do, good or bad, goes into the collective consciousness. 良いことも悪いこともみんな集合意識に入っていきます。And just supports whatever it is. If it supports, walking an old lady across the street or rescuing a dog or whatever you do, those energies are put in the collective consciousness and support those areas of the collective consciousness. So if we're doing something where we're hating somebody, that adds to the collective consciousness of hate. But if we're doing acts of loving somebody, that adds to the collective consciousness of love. そしてあなたがやったことはすべて、集合意識のその部分を強化していきます。例えば、道を歩くおばあちゃんを助けたり、犬を保護したり、何でも、その、集合意識のその部分を強化する、助けになります。誰かが大嫌いだったら憎しみの集合意識が強化され、誰かを愛したら愛の集合意識が強化されます。ですから、日本人にとってその神様って普段は意識しないけど、なんとなくどっかで見守っていて、で、なんていうか、それを裏切ったり、それに対して恥ずかしいことは、できないんだよみたいな、なんとなくそういう雰囲気みたいなのありますよね。So for us Japanese, God is something that is always kind of in the back of our consciousness in a really subtle level, who is also always observing, protecting us. And so you can't really betray that higher consciousness or do something shameful around that. No, you can't. And there's nothing to be ashamed for. It's all learning. You're doing what you're doing. And it's so important to let go of guilt or shame or anything like that. I mean, if you read Dolores Cannon, if you're familiar with her, in one of her books or the channeling she received was, God, I keep blanking. はい、ですね、そうですね。確かに、その通りですが、でも、恥ずかしいことって今おっしゃいましたが、実は恥ずかしいことって一切ないんですね。すべては学びですから。
罪悪感や恥や、そういったものは手放すべきです。Oh, yeah. デロレス・キャノンという方が書いた本があります。Hitler goes to heaven. ヒトラーが天国に行くという記述がそこにあります。Now, my beliefs about heaven and hell, because I believe in both, but I believe it's a loop that you keep looping through until you leave the planet and you go through the central sun. 私も天国と地獄を信じていますが、私にとって天国と地獄は一つのループで、地球を離れてセントラルサンに行くまでは、天国と地獄の間は何度も行き来してループすると私は考えています。Until you go to oneness. There's many people that reincarnate and we have, reincarnation belief systems or programs that we've lived different times on this universe, and we need those to operate here. But we just keep looping through this until we've learned what we need to learn. This is my beliefs. And then we move on to the oneness, and really what I see is coming on and off this planet is through the central sun. So you return to the sun, you return to God. I think your beliefs are perfect. I love it. セントラル私たちは最終的にはセントラルサンに帰って、ワンネスや神に帰ると私は思っているので、それは素晴らしい、考え方ですね。パーフェクトだと思います。また、いろんなですね、ワンネスに帰るんですが、それまでいろんな人々が転生を繰り返していますね。それが必要だっていう信念体験もあるんだと思います、プログラムも。転生を繰り返しながら地球や宇宙を生きて、最終的にはセントラルサンに帰り、ワンネス、神に帰るということです。With that, you guys, we have to take a commercial break. I'm looking at the clock. So give us 2 minutes and we will be back and we will continue. And then Yuta and Yuri and I are going to be running some activations for you guys. So definitely come back. I love this conversation. I wish we had another couple hours for it because this is really good. Thank you. We'll be right back, you guys. 素晴らしい会話ですね。あと1、2時間喋り続けたいところですが、ここで CM を取る必要が、CM 休憩となります。CM が終わったら、私とゆりさんとゆうたさんでアクティベーションを流します。OmTimes TV. Imagine becoming a super influencer. Reinvent yourself, invest in your brand, and then manifest your success with a robust spheric approach. OmTimes Media and Broadcasting offers a unique and multifaceted way to become the spiritual and conscious influencer you deserve to be by putting your message across our powerful platform with its proven record of integrity and excellence. Through our produced shows, OmTimes offers the opportunity to become a social media TV personality, a radio show host, an OmTimes magazine columnist, and a syndicated podcaster, all in one shot. By live streaming your show on OmTimes TV and broadcasting it across the extensive OmTimes radio and TV networks, you become more than a host. You become an ambassador and a force for positive change. OmTimes. Open yourself to the possibilities. Do you want to go deeper into sacred activations, which is a subconscious metaprogramming process? Tamra Oviatt is inviting you to visit her website at tamraoviatt.com to sign up and get lifetime access to free 7 activations that you can listen to anytime you want or as often as you need. If you like what Tamra does and like to incorporate sacred activations into your life, she also offers live webinars, masterclasses, and practitioners training to further support your healing, manifestations, and expansion. There are hundreds of activations on her website that address different aspects of your life: money, health, relationships, intuitive abilities, and more. Head over to her website at tamraoviatt.com and experience the magic of sacred activations. Thank you for listening. If I could be you, and you could be me for just 1 hour. If we could find a way to get inside
each other's minds. Walk a mile in my shoes. Walk a mile in my shoes. Well, before you abuse, criticize, and accuse, walk a mile in my shoes. Hi, everybody. Welcome back. On the break, we were talking about, Yuri was talking to us about her background and how she grew up. And I'm really excited about her sharing this with you. Please go, Yuri. おかえりなさい。休憩中にゆりさんがご自分の宗教的背景について話をしてくれたので、ぜひ本人から言っていただきたいと思います。どうぞ。はい。私が育ったのはですね、いろんな宗教がミックスした環境だったんですね。で、まず私の曽祖父、ひいおじいちゃんっていうのは、神道の神主さんだったんですね。そして、その祖父は全く宗教にはあまりそんなに関与しないような感じだったんですが、その他にも、もう一人、神主をやっている叔父がいたり、いとこも神道に従事していたりします。で、一方でとても敬虔なクリスチャンの、叔父おばもいたり、それから宇宙理論が大好きなおばがいたり、そんな環境で育ったので、私にとってはどれも選べない、どれが皆さんそれぞれ、自分の宗教観を大切にしながら、お互いが調和をしたというかね、干渉しないで、お互いのを尊重しながら暮らしているっていう不思議な、一族なんですよね。で、そんなことがあるんですが、私自身も、たまたまなんですが、神道の幼稚園で育ったっていうのがあって、でもお友達に誘われて教会に遊びに行ったりとか、そんなことがあって、もうなんかそのあたりは自由な感じで育ってきました。So, in my case, my great-grandfather was a Shinto priest, and my grandfather has nothing to do with that. But my uncle was also a Shinto priest, and my cousin was also involved in Shintoism. So I grew up in a really mixed religious environment because my uncle and my other uncle and aunt, they were really faithful Christians. And then my other aunt was involved in universal theory. So I couldn't choose any of them as a background, but I could see all my relatives having all these different religious beliefs, but they were all harmonized together, respecting each other's belief. So in that way, I can say I grew up in a pretty interesting environment. And I myself went to a Shinto. Shinto means traditional Japanese religion. I went to a Shinto kindergarten, but my friend would invite me to a Christian church to visit. So I was really free thinking in that way too. That's really beautiful that you got all those experiences. そういったいろんな経験をされてよかったですね、ゆりさん。ありがとうございます。 So the religion that your grandfather had, Siuku, what is that? I've never heard of it. 神道です。じゃあ、神道についてもう少し説明してください。神道、でも私も神道の幼稚園で育ったんですけれども、多分神道はあんまり教えないんですよね。なので、教えないんですよ。それで聖書みたいなものがないんですよ。ので、それが多分、クリスチャンたりキリスト教圏の方には不思議なんだと思うんですね。で、八百万の神って言っていろんな神様がいらっしゃって、そのどこに行ってももうすべてのものに神が宿っているというそのぐらいで、なんか一切なんかその神道の幼稚園って言ってもそんないろいろ教わったというよりはみんな穏やかに過ごして、いたっていう感じですね。で、一つ面白いのが、じゃあその後話しますね。Well, I grew up in a Shinto kindergarten, but actually they didn't really teach us about Shintoism, which is interesting. We don't have written scripture like the Bible or other religions, but we just have 8 million gods in Shintoism, and they say that God resides in every single thing in creation. That's it. But we did, all the kindergarten kids, just we were in harmony and peacefully. That's really beautiful. So, but wait a minute, let me go back. You have 8 million gods? はい、八百万の神ということですね。800万人。So you still had gods and deities that were above you then?
that は you い、じゃ would あその pray 神 to 々っていう or のは人間よりも上の存在っていうことでしょうか。そうでしょうね。でも神々も結構こう人間味がある神もいるし、時にはこう厳しい神もいたりとか、そうだったり、でもなんか神々も学び合っているっていう、そういうストーリーが神話だったり、そういうものもありますね。なので、まあ、上であるというふうに思う方もいれば、私は育った環境ではそういうふうに教えではなかったですが、いわゆるね、神社が好きな方とかは神を上に置いていらっしゃるかなと思いますが、私にとっては、で、私が育った環境にとっては、その神社の中で遊んだりとか、マラソンをしたりとか、そんなことだったので、とてもこう、お父さんみたいな感じでしたかね。優しいお父さんみたいな、そんなイメージでしたね。Well, where I grew up, we weren't raised to look upon God, put God on a platform or revere them as better than us. But some Shinto believers do feel that way when they go to Shinto shrines and pray to the gods. But in my case, as I grew up playing in the Shinto shrines or even doing marathon, so for me, the gods were almost like a really nice father, compassionate father. And the gods, they can sometimes be strict, but there are like humans and they also are in learning. So in my case, I didn't look up to them. good. That's fantastic. I Especially. wish everybody grew up that way of knowing that we're equal with everything. And then there's really not a caste system of humans of different races or where we were raised or if we won the war or not, or just all those belief systems and control programs we run through. I mean, you started out on a whole different platform than most people, because they have to work through that through their lives. I know I did, because I wasn't connected into the Christian belief systems. You know, I'm not connected into revelations that people are pushing through the Bible. And it's difficult in a Western society because so many people are on that train. So for you to not be plugged into any of that, that's so fantastic. I mean, you're so blessed to be able to have that upbringing. ゆりさんはそのような環境で過ごせて本当に良かったと、恵まれていると思います。すべての人がそのような対等意識を持ってたらいいですね。そしたらカースト制でもないし、人種とか民族とか、戦争に勝った負けたとか、そういったことで、自分を判断せずに、済みますし、そういった信念体系をコントロールプログラムに支配されません。なので、最初からそうだってとてもいいと思います。キリスト教徒の人はですね、目次録を信じてたり、いろんな、ところから、プラグインしてて、なかなか抜け出せない人が多いです。私はそれに賛同できませんでしたが、今も、そういった方がいっぱいいます。So what activation would we do around that? What じゃあこれに関 activations して would you suggest? どんなアクティベーションを提案しますか？そうですね。で、アクティベーションの前にすみません。ちょっとさやかさんは神道をどう見てるかとか、もし神道をさやかさんなりに説明するとしたらどんなことかっていうのすごい興味あるんで、それちょっと聞きたいんですけれども。はい。So before that, I would like to ask Sayaka for her take on Shintoism for her to explain to the audience. じゃあ一般的な説明になると思いますが、日本の神道とはですね、まずは、自然崇拝である。そしてすべての自然のもの、そしてすべてのものに神々が宿っているということ。またよく、神社に行くと鏡が飾ってありますが、それは自分を見ますよね。ということで、神は自分の中にいる。自分自身が神だということを表して、またお祓いというのはもともと一切の罪がなくて、ただ誇りを払えばいいだけっていう。ですから、キリスト教の現在の考え方とは全然違うと私は思っています。So for me, I think Shintoism is all about, like Yuri said, there is God residing in every part of nature and in all creation. And also, if you go to a Shinto shrine, you see a mirror, which means that you are God. God is reflected in you. And the Shinto ritual is all about brushing off the dust that is accumulated. And there is no sin. You are always a crystal clear ball of sphere. And all you have to do is brush off whatever is accumulated in this world. So we don't have the concept of original sin in Shintoism.
I love that. That is absolutely beautiful. Yuta, you're so funny. I love that you did that. We're all going to get interviewed, Sayaka. ゆうたさんのおかげで、さやかさんもインタビューを受けることになりましてね。はい。でも、その神道の考え方、素晴らしいと思います。お祓いってそういう意味だったんですね。初めて知りました。Actually, I didn't know about that ritual of brushing off the dust in Shintoism, so that was new to me. I like that. I like that. I like that religion. I mean, if you're going to pick a religion, I think that would be the best one to do, because really that's the closest to the truth of what we really are. I mean, we in the Western world, we're so bogged down with different religions. I tried Buddhism. I grew up in Christian household. I went, this isn't for me. I tried Buddhism, and then I ended up going to a spiritual church that talked about that we had the power within us. And that really helped me. And I did that for when my kids were little. I used to teach Sunday school there, and I was very involved. And then I moved beyond that too. But they were all about positive thinking and about creating and love. And that was such a blessing to me to help me heal from all the stuff that I was raised in. はい、そうですね。宗教といったら、いろいろありますが、確かにもし一つ私が宗教を選ぶとしたら、神道を選ぶと思います。本当に素晴らしいですね。最も本質に近い考え方だと思います。私はまずはキリスト教で育って、でも仏教も試して、それも違うと思って、最終的には、スピリチュアルチャーチっていうところに行きました。内なる力について教えてくれるところですね。ポジティブシンキングや、クリエイティビティや愛や、そこで私はかなり救われて、また今までのいろんな宗教から癒されました。子供がちっちゃい時は日曜学校でそこで教えてたくらいですが、しかし確かに西洋にはいろんな宗教があって、いろんな西洋人がそこにはまって抜け出せずにいます。So we are almost out of time, you guys. Seriously, I wish we had another 2 hours to continue this conversation, because this is really good. もう少しで時間切れですね。あと2時間あってこの会話をできたらと思いますが、本当に面白いです。そうですね。時間があったらね、日本はその神道って言っておきながら、そのお盆っていう風習があって、その先祖の魂を呼び戻すみたいなのを仏教でちゃっかりやってたりするんで、結構ごちゃごちゃなんですよなんて話もしたいです。Yeah, the thing about Japan is we also celebrate Buddhism and have the ancestral festival in the summer with Buddhism, and we also celebrate Christmas. So it's strange in Japan. Well, it's strange here too. こっちもね、いろいろ変ですけど。I'm in Mexico. I know they're mainly Catholic. I don't even know. You know, I live in my own little bubble of enjoyment and my Garden of Eden or heaven on earth, if we want to use religious terms. 私のいるここメキシコは主にカトリック教徒ですが、私は独自のバブルの中に住んでいて、自分のエデンの園や地上天国を作っています。Yeah, yeah. So, is there time to run activations? Seriously, you guys, okay, Yuri, what activation are you going to run? Yuta, what activation are you going to run? Just say the name and just run the energy, because we've only got a few minutes left. はい、じゃあ、あと少ししかありませんので、まずゆりさん、流したいアクティベーションの名前を振って流してください。で、その後、ゆうたさん、お願いします。もう始めますか？はい。はい。はい。そしたら、じゃあ、自殺のね、起死燃料と自殺のアクティベーションを流していきます。起死燃料。はい。起死燃料。スイサイダルソート。ね。OK。はい。では、OK, I will run the activation for suicidal thoughts. Perfect.
私は罪人であるという、意識のクリアリング。I will clear the guilt consciousness that I am a sinner. ゆうたさんお願いし Okay, go ahead, Yuta, please. じゃあ3つ順番に流します。 I would like to run 3 activations. 1つ目がカースト制度宗教。 First of all, caste system religion. Love it. 素晴らしい。続いて2つ目、スタックモードで、あなたは幼子へと帰る。 Second one, this is in stuck mode. You will become a child, young child once again.3つ目が神道。 Third activation, Shintoism.
はい、僕からは以上です。That is all. Thank you. Thank you so much, all three of you, Yuta, Yuri, and Sayaka, for joining me today. I really, really appreciate it. Thank you, everybody, for listening in and receiving these activations. If you're new to the show and Sacred Activations, remember this is going to, or not remember, but know this is going to start shifting your belief systems, and you might feel a little emotional over the next few days while some of these beliefs are shifting out. 3人ともありがとうございました。ゆうたさん、ゆりさん、そしてさやかさん。また視聴者の皆さんにも感謝します。セークレットアクティベーションが初めての方は、これで、信念体系が変わり始めたと思いますので、ここ2、3日は、少し感情が出てくるかもしれませんので、自覚しておいてください。You guys are welcome back anytime. Really loved having you here. Thank you. また、お二人ともすごく今日は楽しかったです。またいつでも、番組にご参加ください。ありがとうございました。ありがとうございました。Thank you. Thank you, everybody. See you soon. Bye-bye.